Pumunta tayo sa Iligan City kasi mahal yon. Tingnan natin. SM Iligan. Wait lang. Okay. Wait lang. Ito SM City Cagayan de Oro. You know I'll pay you less love. Ito. You should try it too. Kain ako yan kanton kahapon. Magkano ng kantong kako? 4 months ago. 4 months ago? Oh. SMC de Laweg. Yon SM City Iligan update. Yon.